kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱. Thil tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy. Ɛn ruac bial in kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ruac mi ca lat, ram kɛl in ca lat Minister Makuei. Cɛ lat nɛnɛ, Makuei Lueth cɛ lat nɛ, ɛ jɛn i̱ kumɛ South Sudan thilɛ kui̱c mi bɛ cuɔ̱ŋ kɛ jɛ, kä nɛy tin kɔn tin nyieny rɛy wec kä Sudan, kɛ ɣöö nhɔk nɛy ni ɣöö dee mal derɛ ben rɛy wec Sudan. Ci nɛy bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛn kua̱r da̱ŋ rɛw ti nyieny, kɛ ɣöö kɛn kɛ ji̱ thieekäda kä kɛ kɛn kɔn wecɛ kɛɛl ɔ. Ci nɛy kɛ bi support kɛ ɣöö nhɔk nɛy ɣöö bi mal bɛ ben. Kɛ ɣöö kɔn kɛ kɔn kumɛ rɛy wec kä South Sudan, nhɔk nɛy ɣöö bi nɛy diaal tin kɔn di la ji̱ thieekäda bikɛ cieŋ a mal. Kɛ ɣöö ko̱r in tuɔɔk ɛ rɛy wec kä Sudan, ŋot ɛ bä yɛrɛ nɛy. Mi yɛrɛ kɛ thɔŋ mi ŋot ɛ bä yɛrɛ nɛy mɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ci nɛy go̱r ɣöö tëëkɛ mi jiääk kiɛ kui̱ny mi dee nɛy käp mi bi nɛy cuɔ̱ŋ a jɛ kɛɛl. Nhɔk nɛy ɣöö bi nɛy cuɔ̱ŋ kɛ mɛn la mal kä kɛ nɛy diaal ɛ tɔ̱ kɛ ɣöö go̱r nɛy mal kä kɛn da̱ŋ rɛw. Ca lat, Mister Makuei ɛn ɣöö nɛnɛ, ci Juba kiɛ kumɛ rɛy wec kä Juba ci kɛn kua̱r da̱ŋ rɛw tin kɔn tin te ko̱r. Ramadan ɛn, kɛɛp Sudan Army mɛn cɔal kɛ Abdel Fattah Burhan kɛnɛ ram la commander kiɛ kuäär dee ni mɛn cɔal kɛ Paramilitary Rapid Support Force mi cɔal kɛ Mahmoud Hamdan Daglo. Ci nɛy go̱r ɣöö to dee yɛn ŋot kɛ moc yɛn nhiam rɛy ko̱r, dee yɛn ko̱r dee yɛn ka̱p cuɔ̱ŋ, dee yɛn ceasefire, dee yɛn ka̱p cuɔ̱ŋ, ceasefire, ɣöö to ba mac ka̱p cuɔ̱ŋ ca mɛ ca bi la wä kɛ mi duac kɛ kɛ. Ko dee ciaŋ malä derɛ bɛ rɛy wec kä Sudan. Thiec nɛy yɛn da̱ŋ rɛw ko palä ko̱r, jakä mal ko to bɛ bɛ rɛy wec, ko bi na cieŋ kɛ mal. Rɛy ko̱r mi teni jɛn thi̱n thilɛ mal mi dee ben mɛn gua̱a̱th ya jɔɔr, dee teni ko̱r thi̱n. Kä ci nɛy go̱r ɣöö bi wecdan bɛ jiääk ɛnɔnɔ, ko ɛn South Sudan jiɛn rɛy wec kä Sudan. Mi tëë mi jiääk rɛy wec kä Sudan bɛ bi jiääk bä mɛn South Sudan. Thiec nɛy yɛ ko tɔ di yɛn ko̱r di yɛn a päl. Can jɛ nhɔk ɣöö to banɛ mal banɛ jɛ nööŋ. Ca nyɔk lat bä nɛn rɛy ɛ nɛy diaal in kɔn tin ci mal ci go̱r bɛ bɛ rɛy wec kä Sudan. Ca lat ɣöö kɛn kua̱r da̱ŋ rɛw ci kɛn nhɔk ɣöö ba mal ba bi lat kä Juba. Ba jɛ lat kuäär ni Salva Kiir Mayardit, jɛn lɛr dan ca lat kɛ kui̱ ko dee mal mɔ dee wä kɛ mi nööŋ kɛ jɛ rɛy wec kä Sudan. Ca nyɔk lat bä ɣöö kɛn kua̱r da̱ŋ rɛw tin kɔn ci nyieny rɛy wec kä Sudan, ce̱tkɛ min ŋa̱ckɛ ɣöö to ɛn wec Ramadan ɛn ci airport kiɛ gua̱thdan ɛn la riɛn nhial a nyuur thi̱n kiɛ guäth kɔ̱kiɛn Ramadan ci kɛp, RSF kiɛ Hemedti kiɛ ram mi cɔal kɛ Mohamed Hamdan Daglo mi cɔal Hemedti. Wa jɛ Ramadan ci airport ci kɛp cu mɛn tämɛ jɛn kua lar Salva Kiir Mayardit ɣöö ɛn bä wä rɛy wec kä Sudan kiɛ rɛy wec kä Khartoum ɛn mi ca airport kiɛ gua̱thdan jɛ rɛy nhial thi̱n ca jɛ kɔn rialikä. Kä ca nyɔk bi lat bɔn tɛm ɣöö ci ca nhɔk ɣöö bi kɛn kua̱r da̱ŋ rɛw tin kɔn tin te rɛy ko̱r rɛy wec kä Sudan bikɛ bɛ rɛy wec kä Juba ba kamdiɛn ba jɛ bi lat thi̱n kɛ ɣöö go̱r jɛ ɣöö dee mal mɔ derɛ ben. Salva Kiir Mayardit ca lat ɣöö jɛ Ramadan dee mal mɔ dee jɛ la lät, ca lat kuäär ni Makuei Lueth rɛy wec kä South Sudan. Bia tekɛ mal.